अहानमक्तदा पीके चैनल पोथामिनसी खंगमिनसी चैनल सिगी माइकैदगी ngasi September ki thang mangan lakpa matamda oza gi sinfamda leibiriba channel asiba thawai hapiriba oza khudimako yaipa paujel pizari happy teacher day. Miying tabiriba kudimokbo ahanmaktada piki channel gi maikaidagi taramna uksari amadi kokno kurumjari loinana channel asina ngarang nahandagi howduna tangkak naina sandoktuna laiba nangi yek karino haiba tongan ba leriba yumnak sagai singsi kari kari yekta manung chanbagi habase koi tangai phatana khangdaba yadaba maram leibana maram oraga miyamda hena mapung fana khangnabagi damakta yek salai taret taleriba haibadi mangang luwang kuman angom moirang khanganba salangleisangthemgi hariba yek salai taret asida leriba yumnak sagai sing asi kari karam yumnak sagai sing na karam ba yek talaibagi haibagi miyamda thamjaba amari khanganjabagi tangkakta ahan ba tangkaktagina ahum suba tangkak fawbada mangang luwang amadi kumangi tongan ba leriba yumnak sagai sing miyamda kudol tamjakre madugi matungda ngasi mari suba tangkakta haibadi nangi yek karino haibagi mari suba tangkakta thamjariba yek asi mapung oina hana thamjakiba mangang luwang khumangi makha lehauba angom moirang khanganba amadi salangleisangthemgi hariba lemhoriba mari asimaki yumnak sagai sing kari leribage haibdo punamak miyamda ngasi kudol tamjarage लोनना पीके चैनल खुदोल तमजरीबसी तंगाई फतना कोई मिदै समाजसिदा कंगलैपाकसिदा लेरिबा तोंगान बा अखोगी चाहैदबा चानारकपा लौहैदबा लौनारकपा तौहैदबा क्यामा तौनारकपसिदगी खजितंग ओरसो कोई कोक्तुना मसिदगी खरा साफादुना ममांगै इपाइपुसिंगना थंबिरंबा चाना कांगोनसिंगसी अखोई कंगलैपाकसिदा लेंगदना दमक लेहौनबगी दमकता हाइदुना अखोई कोदिमक खरक्तंग ओरबसु करिगुम खरतंग ओरसु नॉलेज फंगमिनसी खंगमिनसी हाइबगी वाखलोंदा मियामदा खुदोल तमजबनी मरमदुना ngasiगी नंगी येक करिनो हाइबगी मरी सुबा तांकक असिदा थमजरिबसी लेमहौरिबा येक मरी अदो लोइनमक थमजरगे मियंग तामिनसी कोई पापा पीके चैनल दो सब्सक्राइब तौबियो प्लीज अहानबदा अंगोम येक की थमजरके अंगोम येक्ता लेरिबा युमनाक सागे सिंगसी करी करीनो हाबिदो मियामदा पुनिंग संगना तामिनसी अकोइजम अखनबम अंगोम युमखाइबम अंगोम जाम्बम असोइबम अपांग मयुम असुराम अयेंगबम अयेनबम इकुदुम इखोइ संगबम इखै संगबम ओंगनाम कनबाम कसनाम कामबम काइकोम काइकोनबम कांगथम कांगसुबाम किक्रुमबम कैक्रेनपम कैकोमबम कोंगबम खारिबम खांगेनबम खसेनबम खानाचौबम खुंबोंमयुम खोक्रोम खोइपम खोइमोम ताबम लोइनना मखाताना nganu kapam ngarengbam ngarenbam nganglembam sakpram singambam cingangbam haiba singsubam telem nakpok hanbam napok hanjabam haiba napak khanbam narungbam ningombam ningthaujam nomaithem masidi yoriba ningthaujam se asengbagi de sidi yorisi lale mangang oibene ningthaujam gi oinadi ko anyway posambam putonjam mandingbam mangsatabam sangsatabam
Mangsidam, Mukhom, Mutkhom, Monphangmayum, Moirang Laisangbam, Mongsatabam, Langmaithem, Larel Lakpam, Leitanthem, Longjam, Longmaithem, Laurianbam, Wakom, Wangoibam, Wahibam, Sangombam, Sangam, Sangambam, Sarom Kaikapam, Samban Duram, Sangdonjam, Sarom, Sairem, Sendang Mayum, Senjam, Haibam, Hahibam, Hikambam, Hitam, Hidam, Herom, Amadi, Homen Sungbam. Hairiba, Matak the Panjakriba, Yumnaksing asi Angom Yeki Manungjanba, Yumnaksing ni, Masigi Matanga, Moirang Yeki Amuk, Miam the Kudol Tamjerake, Nasigi Oinadi, Lemhoriba, Hana Tamjakiba Yek Ohum the Sankiba, Yumnaksing Kudol Tamjakrabanina, Lemhoriba Yek Mari Edo, the Yoriba Tonganba, Yumnaksing Sikari no Habido Miam the Kudol Tamjaki, Aduga, Mahusagumna, Miam the Tamjaning with the Imamanda, High Crehedan Panjahudavani, Starmark Panba Habidi, Starmark Yoba, and Uhanjariba pictures the Starmark Yoriba, Yumnaksagi, among the Starmark among Tamjariba sing a say, and Maming Panjaraktabani, Hariba sing a Sikaki Panbatongan Lakini, Mokui sing a city, Ye Amadi Ye Amado Onkiba, Tongan by Yek Deleriba, Sagai sing the Habasim Tamjagi, Aduga, Mokui sing Chikari, the Mudo on Krivano Habasing do Tankak Nine Tamjariba Seres, the Matamano Nine, Adumak, Yam the Laksaki. Howzik Kudol Tamjarage Makada, Moirang Yekta Karamba, Yumnaksing Lady Bage Hado Kudol Tamjarage, Ahanbada, Akuram, Aquaibam, Akuibam, Asom, Ikom, Ahaibam, Okram, Urinbam, Kabazam, Kapam, Kumabam, Ketelakpam, Konkuram, Kokham, Konkham, Koreansam, Koreanjam, Koilelsam, Kaitelakpam, Kurakpam, Kondram, Koinaizam, Koinbam, Kompudram, Ngangkam, Ngasam, Ngangnembam, Ngangnom, Sakpatabam, Sakpakiam, Tokpoksam, Tangjam Sangkom, Tangazam, Toksom, Tongjam, Tongjam, Namuzam, Nambuzam, Narengbam, Ningthokongjam, Nunglepam, Pukulpam, Pukrambum, Polem, Paikom, Maipuyam, Mayanglambam, Marenbam, Mangkom, Melen, Monkuam, Moirang Them, Moirang Yumkhaibam, Moirang Ketelakpam, Moirang Narenbam, Moirang Nongtongbam, Moirang Mom, Moirang Tongbam, Moirang Mayum, Muyangbam, Mungyang Lambuzam, Lampuzam, Laikuzam, Laikurum, Laituzam, Laitangbam, Laiprakvam, Lairelmayum, Laimuzam, Laimom, Laimon Heba, Lisam, Leuzam, Laimasam, Laimazam, Laimakuzam, Ludonjam, Waibam, Wainabam, Wakalpam, Warembam, Waelbam, Wangpijam, Wangbijam. Lunina Makatana, Soibam, Pukrambam, Sanasam, Hitam, Hanglen Chapam, Hanglen Chak Tabam, Amadi Yaikom. Hariba Yumnaksing asina
Moirang yekta manung chanba yumnak sage singni habasi miyamna khangbiro. Masigi mathangda Khanganba yeki amuk miyamna kudul tamjarake. Khanganbada yauriba yumnak sage sing asidi adu hangna yumnak sage yamba oide. Ahibam Thongam, Iwangbam, Khonchopam, Konthoujam, Konthoujam, Konheibam, Khaidem, Khathangbam, Khumjam, Khudongbam, Khundongbam, Khuraijam, Khaurikun, Ngakpam, Sengleijam, Teksam, Thinbam, Tingbam, Thongam, Nongchenbam, Nongjenbam, Phidam, Mahoubam, Maihoubam, Mantangbam, Morimayum, Wakon Sangbam, Wangbajam, Sanjibam, Sanjiram, Samjesabam, Sangambam, Haubizam, Hengakpam, Amadi, Hentakpam, Hariba, Yumnak Sagai Singasi, Khanganba yekta manung chanba yumnak sagai singni habasi miyamna khangbigani. Masigi mathangda amuk Salangleisangthemgi aroiba leiriba yek asida thamjage. Salangleisangthemda leiriba ye asida kari kari yumnak sagai sing manung chalibage haido amuk miyamna kudol tamjage. Amom ahibam Ingkuttam Ingudum Konjengbam Hauroksam Konthoujam Mainam Kharaijam Khoisem Khuntongbam Khundongbam Khurienbam Khuraisaten Khanpam Ngakhem Ngathem Nganukapam Singakham Sengleipam Thoganbam Thangjiyum Pumbam Nausram Posangbam Phaida Soibam Maibatiam Maibrabam Mairambam Mairembam Moinam Yumgudum Leitam Loksigan Samnoipam Sankhubam Sarokhaibam Sombem Samom Haibam Haiwam Haroksam Hemoisam Haibam Haimoibam Amadi Huyam. Hariba yeksing asina Salangleisangthemda manung chanba yumnak sagai singni. Asumna ngasigi nanggi yek karino haibagi PK channel na paring naina sandokjariba series asigi mari suba tangkakta thamjariba yek mari asi haibadi mapung oina hana thamjakiba yek ahum dairiba dugi makha sathajarakpa angomdagi horaga angom moirang Khanganba amadi Salangleisangthem haibasida leiriba tongan tonganba yek mari sida leiriba yumnak sagai singsi kari karino haibado khudol tamjabasi matang aswai loisinjare aina mathakta panjakiba yumnak sagai sing asida khonthok haibada khara soikiba paba khara soikiba sing yawiba taragasu isa gi yumnak sagai sing gi nungsijaraba viewers singna ngakpigani amadi asoiba sing asi asoiba yawkiba taragasu madugi damak isa nasu sumthokpiduna comment box da hairaknabagi tanjado lominase haiba wafamsi thamjaraga asigi damtadi PK channel na khudol tamjariba nanggi yek karina haibagi mari suba tangkakna dombo kaina mari yakin nijari pinabirase.